Phaidi tabuk nailainai job notification tabuk tei waisa kwtal sophai phimani. Omo khe National Water Development Agency. Hinkhe oroni qualification rok bwswk nang, last date buphuru bo hai rok nailainai. Hinkhe je nangmani nangmani important no naiwi nailainai. Omo post ni bumung hinkhe Junior Engineering Civil. Hinkhe beton rok to sakani kwbangma no. Hinkhe UR o zero, hinkhe OBC o zero, SC o zero, hinkhe total oro ST o hinkhe two, hinkhe 18 years ni siming 27 years jora hinkhe apply khai manai. Hinkhe SC ST rokni bagwi relaxation ma phinai hinkhe 5 years. Hinkhe junior accountant no hinkhe UR joto romanai khoroksa. Hinkhe upper division clerk, hinkhe oro jagani khe ST o khoroksa. Hinkhe stenographer, stenographer o, stenographer grade 2, o jaga o khoroktham najaknai. Hinkhe qualification rok bwswk nang bo hai nailaigani thang hinkhe junior engineering civil o hinkhe diploma in civil engineering hai khe equivalent from a recognized university or equivalent bo hai khe rwjak. Omo hai qualification match tong kha hinkhe romanai ta. Hinkhe junior accountant no hinkhe commerce, degree commerce najak kha hinkhe apply khai manai oro jaga. Hinkhe upper division clerk o hinkhe degree of recognized university, oro jaga nwng BA phano porela hanse pha degree najak hinkhe nwng apply khai manai bo hai ta. Hinkhe stenographer hinkhe 12 pass hinkhe no apply khai manai. Hinkhe oroni important dates rok hinkhe commencement of online registration on website, oro registration khai manai 23 April 2022 aswk aphuru ni siming wngnai. Hinkhe tabuk ni siming nwng apply khai ma bo hai ta. Hinkhe last date hinkhe 23 May 2022 aswkni bisingo apply khai ma khai rwnai. Hinkhe exam wngnai, computer test bai khe exam najaknai, bo hinkhe jero website o roi rwnai bo hai hisab ta. Hinkhe online fee payment rok bwswk nangnai hinkhe general rokni bagwi 840, hinkhe SC ST rokni bagwi hinkhe EWS rokni 500 rupees nangnai. Hinkhe relaxation to tisingbo sai phaiha 5 years ni SC ST rokni bagwi. Hinkhe chwng ta selection process bahai khe wngnai hinkhe nailainai thang kha hinkhe computer bai test ma rwnai oro jaga hinkhe 2 ghonta, 2 ghonta 100 question ni exam wngnai bo hai ta. Hinkhe oro nirok apply khaina thang kha hinkhe oro PDF no download khaiwi phano oroni website o hakhe khai manai. Hai khe ani description o link rwjak tongo, oro jaga hagwi phano direct khe click khai di, hai khe apply khai manai. Hinkhe nirok ani channel bai kwrwngya khe tong kha hinkhe ani channel bai kwrwngwi, omo hai khe ang job notification rok tobo tobwi phai phuru hinkhe nirok jephuru siwi tongmani bagwi subscribe khaiwi tongla hinkhe belai khe chanai hinkhe tei nirok ano omo hai kheno chubagwi tongdi. Hinkhe nirok tabuk apply khaigani thangla hinkhe online tei pura details siyani thang hinkhe oro number o call khai naidi, borokno swngwi naidi ta bo hai. Hinkhe jotono no hambai aswk jora tongwi.